Dos motibo, logicamente semper un bishita na e MFA nan cu nos a construi ta algo cu ta yena bo corazon cu un sentido di satisfaccion. Bo ta mira edificionan cu un utilidad hopi grandi y awe di biaha di e prome bishita na MFA Savaneta bek despues di tanto aña, bo ta mira inmediatamente e proposito pa cual el a wordo traha, pasobra mi por a reuni cu e organisacion Pasadia Oranjestad, señora Carlo cu señora Angela, cu tabata ta den un iniciativa cu un cierto momento a perde un sitio caminda cu nan por reuni y mi a invita nan pa nos combersa awe kinan pa mira kico nos por nifica como gobierno cu e diferente MFAnan cu tin, si un di e localidadnan den MFAnan por ta adecuado pa un grupo asina bunita cu ta trece hendenan grandi hunto, nan ta pasa algun ora hunto, nan ta disfruta di algo di come, nan ta disfruta di combersacion, manera nan a splica mi tambe nan a bira manera un famia y pa nan e tabata un poco desilusion cu nan a perde e sitio caminda cu nan tabata bini hunto y ora cu nos a haya noticia ey Nos no a laga e tenan, nos a kuminsá di biaha mira kiko nos por hasi, nos a kontak e organisashon i awe nos a reuní ku henter e grupo i nos a yega na un solushon ku nos ta pone un MFA disponibel pa nan por reuní i bin huntu manera ku nan ta deseá. MFA Sabaneta ta un opshon, pero nos a palabrá ku nan ta bai mira MFA Noord, MFA Paradera, MFA Santa Cruz i mi ta laga e eskohensia na nan. Kua ta e sitio ku nan ta usa? Tin mas organisashon awe tabata tin un di Pos Chikito presente ku Kwisa ku tambe nos a ofresé e mesun oportunidat pa sin kosto hasi uso di un MFA. P'esei e MFAnan a wòrdu konstruí. Mi ta lamentá di tende ku un sierto momento a kuminsá kobra e organisashonnan aki. Esei nunka tabata e intenshon. Si ta un organisashon komersial ku ta hasi uso di un conference center ta otro. Ku ora un organisashon ku mes no tin fin di lukro, no tin ningun entrada, no tin ningun benefisio komersial, ta trabou di gobièrnu pa fasilitá e ora ei un sitio kaminda sin kosto por hasi e trabou bunita ku nan ta hasi. Kende ta kontentu ku awe nos por a logra esei. Sigur, lokual bo tin ku hasi ta kana hopi den bario, skucha hopi pa bo sa. Mi por djis duna bo ehèmpel chikitu. Dor di kana den bario ultimo simannan kada bes un otro bario mi a kapta un problema ku tin ku tin un kantidat di kasi shen persona, famia ku ya a kumpra nan kas for di FCCA, a paga delaste un kota pa e kas bira di nan i na momento ku FCCA mester a pasa e kas pa nan Tin problema ku midimento di tereno, tin problema ku difiní e e bisa e parsela, anto e ora ei e personanan ka paga tur kos kaba na FCA no por bira doño hurídiko di nan kas. Problema di hopi aña, aparentemente ministernan no tabata skucha òf no kier a skucha. Ayera mi yama tur dip, kadaster, FCA huntu i nan a primintí mi pa desèmber tur Di e famianan ki lo bira doño di nan kas, pasobra nan a paga kaba pa nan kas. Ku esei mi ke bisa ku si bo keda sintá den e toren di kokolishi i bo no sali pafó pa skucha kiko ta biba, pasobra tin bes mi ta wak ora ku Minister Presidente kana den bario, aki ayo un partidista ta bisa kiko Minister Presidente ta hasi den un bario, e tin ku bai sinta den ofisinanan. Si bo no kana, bo no ta skucha sierto konan ku nunka ta yega na kokolishi i p'esei tur siman mi lo keda kana den bario. I lo mi kier a skucha e tipo di problemanan aki, pasobra p'esei pueblo ta eligí su representantenan, tantu den parlamento komo den gobierno. Pasa dia Oranjestad ta tene nan aktivo, nos ta hasi obra di man, nos ta kushiná, nos ta kombersá, nos ta hasi spelletjes, nos ta sali ku nan tambe kana rònt wak lugánan, nos ta den stad, dus nos ta kana den kaya un rato, nos ta subi tram bai kore ku nan den tram un rato, bin bèk nos ta pasa. Un mainta agradabel ku nan, pa nan no ta nan so. Bon, nos a sinta promé ku Minister Wyatt-Ras, djarason ka pasa, i awe ku Minister President. Nos tin un alivio hopi grandi, pasobra ku awor nos ta sigur ku nos lo tin un lugá pa nos reuní. Pero nos ta hopi kontento ku tòg gobièrnu a aserká nos di nan mes ku nos tin un lugá awor kinan.